Longkoi Lekthe Development Committee ahin pen HSLC asatlang ke-un atum aphan karcho ajaimek pamanpon. Pirthe along karjapdunji pulote education ke akenangsot. Monit akai along jongsi lo kecharli ave pulotangte bangso amonit kangting akaisi bochelo. Lasi monit akai along education mate lo kecharli kenangsot. Lasonsi 17 number Socheng Dhenta constituency keparlo Longkoi Lekthe LP School pathu aklam along patumi niphai Jangmipo chiklo 17 arni Longkoi Lekthe Development Committee ahin pen patirpi ponsi 2025 to 26 HSLC asatlang ke-undun aklimsomar atum aphan karcho ajaimek pamanpon. Bangso along Longkoi Lekthe arong asar mate Socheng Dhenta rong asar amei mephu asar Bidya Sing Lekthe ahin pen mei alamthe jaiponsi mei pangchengpon. Lapen bangso amei along aluhi aman pen Karbi Lammet Amei tiripi pen meiphu Khorsing Ingti, Sar Ramsing Phangcho, konchunbang Sar On Teron danglok, members atum lapen Parkup Pahar Range Officer Sar Chingbai Ronghang lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Lapen bangso amei along pen Range Officer Chingbai Ronghang ahin pen student atum aphan jumesen lamthe thantekang lapen ajo lunkan amalin pen mesen me-et pen mei pachunpon. Lapen bangso amei along pen HSLC asatlang ke-undun bang 18 aphan archo pen mei ripon. Socheng Dhenta pen David Kramsa, News Desk Report, V News 7. Kadokave tame Richard. Alangli henlo, si kadokave tame Richard ai bhag pachinilo. Alangli henlo, non Lammet along kibom akonchunbang sarlo, pachiniponlo. Hello, non ilitum Parkup Range along Ranger, mate Range Officer lo, alangli henlo, si alangli phantam choro. Alangli henlo. Jong hek chena. Lapu kalilo. Bihu Ohomia ningkan pachetongdun ra. Aphan osomar ansi kechar pachetong ahok pachetong ponlo. Non nelitum la nelitum phong bom ke nelitum Sian abang ke nelitum chethe ponlo. Lapen Pining bang ke nelitum along pen bang bang ke pini do bang ke first division lo la. Bang ke second division. Mane nanglitum labangso ningkan kepho adak penang an matric kepass atum ta dolo, lapen boreng abar sai atum ta dolo dei. Dolo. Pilo pabon bo nanglitum? Oh, ahok nanglitum pilo pulo tangte. Boreng ke aphan ke kalo alanglitum, kami ke kali pulote, kaprek kaprek kami alanglitum sai angdeng aphan kamatha, la jakong chelong ponpo. La song dong ke non matin tum long ba boreng long ta dolo. Lapen kaprek atum abang ke mena mena Laso hikha bidya ajakong pen alangtum belek belek sai mo sitame charjap pon thek na. Arong abang lo dak ya. Dak abang Longkoi Lekthe. Ladak mek along aluhi aman pen komat ma lo nangchetong dun ke? Pini ke abang ilitum aluhi sar mate chief guest abang ilitum kechopha pon abang ke ilitum 17 nong EM Kacherong Bey aphan si chopha ponlo, office ta alangli hem kam kedokok ajoine pensi alangli representative Sir Komol Teron, Rongmongve Board, Education Board Chairman aphan si nangchepaidun. Lapen ke Karbi Lammet Amei, Committee mate KDP pen abang ke meiphu council abang sitame pini la ilitum chopha pen dak nangche. Kevang ilitum lason pon thu lang ma. Kechar di aputhak aphan nanglitum. Labang ilitum nanti bor-i ponpo la kechar abang ke ington nangpo, amo ke depo la kan ilitum bidi sar atum pen kado la non ilitum pen lengdun den sar atum pen pensi lapu. Non abang ke kimi. Ningkan ko-an lo la, lason kedeng pon ik? Penang an ningkan 15 lo, sir. 15 lo di. Choro lo, sir.